Tahu nggak, ilmuwan NASA pernah menemukan suara menyeramkan dari luar angkasa. Tapi bukan suara alien, melainkan gelombang radio dari lubang hitam. Di tahun 2022, teleskop Chandra merekam suara aneh dari gugus galaksi Perseus. Suaranya kayak jeritan dari kedalaman semesta. Tapi tunggu, luar angkasa kan hampa udara. Gimana bisa ada suara? Ternyata gelombang tekanan di gas panas bisa diubah jadi suara dengan teknologi khusus. Artinya, semesta ini punya suara, tapi kita nggak bisa dengar langsung. Gila kan? Semesta diem, tapi ternyata berisik banget. Follow kalau kamu penasaran sama fakta-fakta luar angkasa lainnya.